Ajde, molim te, Zvone, daj pogledaj malo. Sip, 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 be. Sip, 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 be. Sad malo i glazba, znate, koncert. Sip, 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 be. Sad bi oni trebalo doći, ali malo glazbe. Odi, be. Sip, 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 sip. Sad, gledaj, sad gledaj, doća njima malo. Be. Gledaj, samo molim, Zvone, molim te. Be. Sip, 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 sip. Ovaj što će se pravi. On mene brani, ne da, ako on hoće udariti. Jebate. Evo vidite, kako se on odmah okreće i on je moj bodyguard. Sip, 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 sip. Be, čekaj. Sip, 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 sip. Joj, uhvatila mi prsti, jebate, a imaju oštre ove. Be, sip, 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 sip. Nemoj ti. Ti nemoj, dođi. Sip, jebem ti. I on je mene jedno raz dobio po nosu i dođi. Sip, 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 ne udarat me. Ali ako mi uhvati prst, oni, znaš, ta preživači, ne, tako Jaso, vidi kako ne da Jaso, odmah će ga udariti. Jaso, brani me Jaso, brani me, ne, Jaso, brani me, Jaso, ovdje, aha, jesi vidio, vidi ga kako ga udara, ne, ti znaš da preživači nemaju u gornjoj vilici, to znaš, jel tako? Nemoj, Jaso, brani me, molim te. Evo i malog sam naučio. Opet si rog. Ne, jeboj. Nemoj, Jaso, brani me, molim te. Evo, ako ne vidiš, evo, vidi, Zvone. Dođi, još malo ulijevo. Sad će ja privući. Jel vidiš sada? Vidiš, onda ima jedan zid, ali ne vidiš od one malo koprive. Vidiš, Zvone? I ona je tu stala uz zid i on će od ozgo njoj naskočiti. Evo, jel vidiš, Zvone? Zvone, hvala ti što si došao. Evo, ruka prvi put se na mome terenu i bilo ti je... Jebem ti što imaš stisak. Čekaj, neka stisne. Stisne. Da od ove mišiće. Dobar si.